Bang. Sini sini aja kita ah, lepas lepas. Lu jangan. Lo beda gua mana? Motor gua bawa nih ntar. Motor dia ntar lebih Lah, lu yang salah. Polisi. Gimana ceritanya nih motor gua? Lah. Ben. Ben. Weh, Hei, weh. Motor lu hilang. Motor hilang. Motor hilang. Mana motor gua? Tahu. Tuh kan, ah kata gue ge apa hilang. Nah, terus ini gimana motor? Gue nyari. Ini tangganya? Dia nyok nyari nyok. Tangga bener hilang. Ilokan hilang. Nih, tadi ada di sini. Lah mana kagak ada sekarang? Lah kagak tahu. Lah lu mah nggak ada tak pisan. Kalau tadi mah ada. Lah mana kagak ada? Ada tadi. Dia nyok ah, udah tangga nyok. Ntar hilang lagi nih. Deh, tinggi banget lagi. Oh, bilang. Gimana ya? Dan lu diem-diem ya, aku nyari galah. Oke. Nah, tetangga ini lagi nganggur. Apa? Lah mana tangganya? Emang tadi di mana? Lah kan di sini tadi. Kagak ada. Ada tadi. Nah, sekarang gimana? Eh, dia jadi suwe banget sih lo. Lo, no, gini kan motor gua no. Gua bilang-bilang lagi make, kena lagi kagak. Di sini sih. Oh, motor gua ini. Apaan? Motor gua ini. Siapa yang gua pakai? Sorry bang, tadi gua lagi buru-buru. Bilang orang mah biar kagak gua kagak nyariin ah, ya lah. Lah lagian lu motor kunci masih nyantel aja. Emang masih nyantel, Ton? Iya, tadi kunci lupa gue cabut. Wah, kagak maju. Lain kali mah kalau pengen ninggalin motor kunci setang. Ambil apa sih kuncinya. Kan orang banyak yang jual-jualin motor sekarang lah. Yaudah bang, gue yang salah. Lah emang lu Gua salah. ulangin aja dah. Ya, iya. Salah nih, motor gua. Udah nyok, sekarang nganin tangga nyok. Ayo. Ngapa itu? Kendor. Ban bocor. Dulu. Ngapa? Tadi lu udah bilang lu minjem tangga. Belum. Yah, kagak maju. Ntar gua hilang lagi ya. Nggak tahu dah. Gua mah ampun ngajakin lu, gua mah malah gua yang jadi beban ah. Ah, gua muda lokin. Lah emang lu salah semua. Ayo, ayo, nyari tangga orangnya. Motor beban ah. Bocor ah. Oh, gua lagi gua. Udah ngeliat tangga, ntar hilang lagi. Mana tangga ya? Lah ini tangganya gini kan? Yang tadi gua minjem bang, bakal itu kan tayangan gua nyangkut tadi. Nyangsang di itu pun taya. Iya dah. Makasih bang. Ya. Lanjut, akalin Ton. Ah, lo ini dulu. Lo, apa? Ayo gua pegangin. Lah, gimana itunya sih? Udah bawa tangga. Ribet. Di sini lah yang. Dah, salah kagak maju. Layangan gua dikejar obek. Dah, motornya gua balikin lagi aja. ah. Sial bet gua pakai motor ginian. Emang lu nggak ada berapa? 200.000. Ton, tangga buat Ton. Ya. Ayo sekalian ayo. Sial bener. Gua punya motor ini gua balikin aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Anu bang, mau balikin motor. Sial bet gua naik motor itu sekarang. Injak ada motor itu. Iya loh kah? Ya, motornya emang masih cakep bener no. Montok bet masih no. Lah emang gua. Udah dulu dah. Iya dah. Kembali lanjut ya. Tong lama-lama. Nih, Kah, komen gocap. Lah gua gedenya pan gocap. Lah, kemarin gua ngasih ke si Ahmad 200.000. Lah, gimana katanya? Lah gimana ya? Lah gua awalnya gede ke Ahmad tuh gocap. Terus kata si Ahmad, kata temennya ada yang nyari motor, bilangnya jelek lagi. Soek banget. Lah terus gimana ini? Apaan? Duitnya kemana sisanya? Lah di Ahmad kali. Dari ilok gua ke Oh, rumah. Mat, Mat, Mat. Woi, Woi, Mat. Ngapa? Awas lu. Ah. Ampun, Kegedean tak. lewat. Duitnya mana sisanya, Mat? Bego. Duit apaan? Ono motor. Duit motor. Emang apa? Emang Mana apa? sisanya? Lu balikin. Iya, gua sial banget gua naik motor itu sekarang. Emang apa lu balikin? Sial. Ya ngapa? Sial gua dialokin orang mulu. Terus lu mau ya gimana? Kita damai aja balikin Ya, duit gua. Ini kata dia, Ya, di lu sisanya pego. ya, tadi udah pakai gue beliin anu helm. Lah terus gimana? Tahu, lu gua beliin helm mana? Gua tahu. Gua ngutang lu dah. Kagak pokoknya sekarang harus ada. Ya, Gua butuh banget. Ya udah karam begini dah. Ini helm lu bawa, gua gadein. Lah, lu ntar sisanya duitnya kemana? Ntar kalau punya duit gua balikin. Lu mah iya doang ah. Beda gua mah sekarang. Gua jual, Dah, kalau gua maju. gua beliin jaket. Utang mulu lu sekarang ya sama gua. Lah, bang, Sini aja kita ah, Lah. lepas lepas. Lu jangan. Lo, beda gua mah motor gua bawa nih ntar. Boleh. Motor dia ntar lebih Lu yang salah. polisi. Lu yang salah. Gak Udah urus. sini jaket. Ya. Jaminan. Ya, lah gua kagak urus ini bawa nih. Sini jaminan. Utang gua lunas ya. Kagak, belum. Bodoh lunas. Jaminan. Motor lunas. Bakal jaminan. Kagak urus. No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found, hear the sound, listen to me now, as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt, do you like me now, am I good enough now, should I get more loud, till you hear the fucking sound, oh no, I'm losing my shit again, having to fit again, man I'm forgetting when I used to have some friends, I used to play pretend, we all grow up and then, hating my phone and trends, I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead, here I'ma.